Balik di channel Fadil paling ganteng. Kita ini memandiin burung lagi guys. Wah, ini airnya kita isi dulu. Ini kita isi air dulu sebenarnya kita nanti oke kasih dulu guys. Ini kita bantu pulang. Situ ini wow. Oke, makan guys. Wow, ini ya kita bisa nih bisa ya. Oke, kita ambil dulu HP-nya. Kita mandi dulu guys. Kita mandi dulu. HP-nya. Nah, udah kata tapi ini udah ini.
udah guys. Ya sudah, tapi belum ya. Oke, lanjut. Udah guys, selesai. Ya kita aja ya, minta tanaman yang ini ambil. Oke, kita ambil tanaman lagi guys. Aduh, nyampe tanaman oke, enggak ya guys, taruh mana ini kameranya, taruh sini aja, di sini guys, taruh sini kameranya. Nah udah guys, banyak biasa ya. Oke, lanjut. Enggak. Oke. Oke guys, matiin ini semuanya dulu. Oke guys, kita ambil bibit ini, bibit pakan burung ini, pakannya burung dan ikan guys. Nah ya, terus ini dulu, udah sini, pilih bibitnya ini, tapi jangan pisahin dulu. Nah sini, ini dulu jangan dikeluarin lagi. Oke. Oke, udah guys, ini aja, udah cukup kok. Oke, ini kita ambil. Oke, guys, tutup pintunya. Oke.
Ada apa? Makan ikan dulu guys, kita makan ikan. Kita ada ini dulu deh. Itu ya bisnisnya. Terus makan ikannya dulu. Nah, kita ambil satunya dulu. Ini guys, makan. Jadi kita kasih makan dulu. Oke, tuh, oke, ini ketemu coba, oke guys, cukup di sini dulu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan komentar di bawah ini, dan jangan lupa nyalain loncengnya guys. Dadah, sampai nanti dulu. Pokoknya